Salom, mejuah-juah, salam sehat man banta Mamre kerina, si ikelengi Tuhan. Sekapasana kita ngelakoken PA-nta i bas paksa enda, tetap denga silakoken secara online. Hadem gia gerejanta enggo sibenaken secara perwakilen, tapi tetap disiplin kita, jaga protokol kesehatan, ras PA-nta tetap denga silakoken secara online. E maka ersikap kita guna bengket ku bas PA-nta sekalenda, sibenaken PA-nta, rende kita i bas Ende-endenta nomor 381, 381, siendeken ayat 1 ras ayat 3. Sura-sura Yesus bangku, ersinalsal tetap. Nggeluh bujur ras mehuli, si ngena atena. Ersinalsal terang, en si nisuraken Yesus. Ersinalsal terang, ku tetap ersinalsal. Kupindo Jesus nampat, jaga pusuhku e. Gelah ngasup ersinalsal, ngikutken Tuhan e. Ersinalsal terang, en si nisuraken Yesus. Ersinalsal terang, ku tetap ersinalsal. Marilah ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur kal la erngadi-ngadi isehken kami man baNdu, o Bapa si ni Surga. Sebab keleng ateNdu tetap njayam kami lias ras perkuah ateNdu la pernah erlekah i bas kegeluhen kami nari. Em sebabna i bas kerina paksa-paksa kami pe, tetap kami banci ncidahken metedehna ate kami ngerembakken diri ku Kam, ras metedehna ate kami ndatken kebenaren kataNdu guna igeluhken kami bas doni enda. Bagi biasana Bapa, banci kami er-PA, tapi tetap denga ka langa banci lakoken kami secara jumpa pedempak ayo. Bapa, pedauh-dauh ingan kami kundul, ringan kami rumah kami sekalak-sekalak. Tapi nehenlah pusuh kami ersada metedeh guna jumpa ras Kam. Nehenlah perukuren pusuh kami pe metedeh ndatken kebenaren kataNdu. Sabap e, i bas PA si bagenda rupana pe, KasahNdu si Badialah nampati kami. I bas kami ngoge ngerenungken kataNdu Bapa, gelah dat kami ipakeken kami bas kegeluhen enda. Padauh Kam kerina perukuren kami si la ngena ateNdu, bage pe kerina si ngganggu kami, gelah Kam dage ibegi kami ngerana, dat kami kebenaren kataNdu e. Ngerana Kam, Tuhan, sebab kami kerina enggo sikap ngaloken kebenaren kataNdu. I bas Kristus Tuhan kami, reh kami ku adep-adepenNdu. Amin. Senina Mamre si ikelengi Tuhan, Kata Dibata si jadi perikop bahan PA-nta sekalenda, ibuat i bas Kitab Samuel si peduaken, bindu 12 ayat 1 seh 15. 2 Samuel 12 ayat 1 hingga ayatnya yang ke-15. Mari siperdiateken alu megermet nats si niogeken kita jadi bahan PA enda. Bagenda me isuratken. Daud ngakuken dosana dingen erkadiola ibahan Nabi Natan. Isuruh Dibata Nabi Natan ndahi Daud. Lawes Natan ndahisa janah nina, "Lit dua kalak dilaki si tading i bas sada kuta. Sekalak bayak, sekalak nari musil. Kalak bayak ndai melala lembu ras biri-birina. Sedang kalak musil ndai lit sada ngenca anak biri-birina si itukurna. Ipiarana anak biri-biri e, ipemilimbinna ras anakna i bas rumahna. Iberena man alu nakanna jine. Ipelepasna minem tare cangkirna, iangkipna i bas ampunna. Anak biri-biri e enggo bali ibanna ras anakna si diberu. I bas sada wari lit temue kalak bayak ndai. Kalak bayak e la atena sada pe asuh-asuhenna ipotong man bengkau temuena e. E maka itangkapna anak biri-biri kalak musil ndai, jenari igulena man bengkau temuena. Megi si e seh kal rawanna Daud man kalak bayak e, e maka nina, "Ersumpah aku i bas Tuhan si nggeluh, maka kalak si ngelakoken si e patut mate. Erkiteken perbahanenna e, arus igalarina mulihken empat kali lipat asa si enggo ibuatna." "Kam kap e," nina Natan man Daud. "Janah enda me kai si ikataken Tuhan Dibata Israel, 'Kubahan kam jadi raja Israel, Kupulahi kam i bas Saul nari. Enggo Kubereken man bandu kerajanna ras kerina ndeharana. Kubahan kam jadi raja Israel ras Juda. Adi e pe langa bias, Kubereken denga nge man bandu dua kali nari asa si e. Kai maka la kam ngergaken perentahKu? Enggo ibunuhndu Uria i peperangen. Ipelepasndu ia ibunuh bangsa Amon, jenari ibuatndu ka ndeharana. Erkiteken si e, i bas tiap tingkat kesusurenndu tetap lit piga-piga kalak si mate ibunuh, sabap ihinandu Aku, janah enggo ibuatndu ndehara Uria. Ersumpah Aku maka Kubahan kesusahen man bandu, si rehna i bas keluargandu nari. I lebe-lebe matandu Kubuat ndeharandu, jenari Kubereken man dilaki si deban, janah ersada kula ia ras ndeharandu e sanga ciger wari e. Kam erdosa erbuni-buni, tapi Kubahan me enda jadi i bas siang wari, gelah kerina kalak Israel ngidahsa." "Enggo aku erdosa man Tuhan," nina Daud. Nina Natan jabapsa, "Tuhan enggo ngampuni kam, la kam mate. Tapi erkiteken arah perbahanenndu enggo kam megombang man Tuhan, mate me anakndu si mbaru tubuh e." Kenca bage, mulih Natan ku rumahna. Ibahan Tuhan anak Daud si pupus ndehara Uria sakit mekeleng. Enda me kata ndai. Sekali nari mejuah-juah, salam sehat, salom buat kita semua Mamre yang dikasihi Tuhan. Kali ini bahan PA kita dikaitkan dengan tanggung jawab kita sebagai anak-anak Allah yang masih ditetapkan tinggal di dunia ini, di bumi ciptaan Tuhan ini, tinggal di tengah-tengah bangsa dan negara di mana kita diizinkan untuk menjalani kehidupan kita. Janah erpalasken pendilo Dibata man banta, rutang kita nehken sura-sura Dibata. Secara tema sekali enda isingking e me ikut njaga kiniraturen nggeluh. Jadi, e kuakap lebe si perlu sigarisbawahi kita Mamre, si nikelengi Tuhan, bahwa sampai detik ini ternyata Kristus belum datang kedua kali. Dan kesempatan itu masih Tuhan izinkan kita pakai untuk melakukan tugas panggilan kita di dunia ini sebelum kedatangannya. Kita warga negara surga, tapi denga itetapken tading i bas doni enda. Erdandanken si e, i jenda me kita ersaksi kuga orat nggeluh si payo i adep-adepen Dibata. Janah salah sada bagin tugas panggilen e silakoken e me ikut njaga kiniraturen nggeluh. Teksta sekalenda enggo sioge, maka tokoh temanta yang jadi teladan buat kita sebenarnya adalah Daud. Bagaimana dia bertanggung jawab demi kebaikan perjalanan moral yang baik di tengah-tengah umat Israel. Mau siapa pun itu harus ditegur sedemikian rupa. Sekalenda jadi tokohta. Jadi, sope kita seh ku bas Nabi Natan, senina Mamre si kelengi Tuhan, kita sudah tahu dari kesaksian Alkitab siapa Daud. Adalah raja yang paling sukses mengembangkan kekuasaan Israel, daerah teritorial mungkin zaman Daudlah si paling puncak, anem gia kejayaan secara ekonomi nyata konkret inikmati kenca anakna Raja Salomo jadi raja, je teridah tenta, tapi situhuna puncak kejayaan dalam erti perjuangan menegakkan bangsa yang kokoh ada pada Daud. Si ertina bahwa Daud adalah raja yang luar biasa. Raja yang bukan saja disegani rakyatnya, bahkan juga ditakuti oleh raja-raja yang di sekitar karena kehebatannya. Nah, sicatatken kerna Daud, oke, kin. Janah kerina kalak mehamat man bana. Janah teridah memang i bas peralinen kegeluhen pemerintahanna, Dibata nemanisa lebih asa uga Dibata nemani Saul. Ya, Saul memang dimakzulkan oleh Tuhan. E me dage Daud. Tapi ini menjadi catatan penting buat kita, Mamre, bahwa sebagaimanapun orang itu, apapun statusnya, apapun jabatannya, bagaimanapun keberadaannya, sebagai manusia tetap ada kemungkinan jatuh ke dalam dosa. Jadi catatan man banta, labo gelah sidaram-darami kesalahan kalak, tapi gelah fair kita menilai siapapun bahwa sebagai manusia, siapapun dia masih bisa jatuh ke dalam dosa. Ya Raja Daud, ya likang nabi-nabi pe bage kin, imam-imam pe, nen imam, anak Imam Eli bage kin enda. Jadi hari ini juga, mau apapun jabatan, kepala daerah, atau kepala dinas, atau apapun posisi kita, bahkan secara jabatan gerejawi, diaken, pertua, pandita, masih bisa jatuh ke dalam dosa. Catatenta. Jadi, labo ateta ndarami-ndarami kesalahan kalak, salah dosa kalak, tapi gelah sisadari bahwa semua orang bisa masih jatuh ke dalam dosa, kita masih dalam pertumbuhan kedewasaan iman, bagi si iaturken Dibata man geluhta. Alu bage, labo nci lang metenget megermet kita. Jadi, erlajar lebe kasus Daud, kita pe ise pe kita, ya, aku pe pandita labo nci lang metenget, gelah ula ndabuh ku bas dosa. Tapi perikop kita menyatakan bahwa realita Daud jatuh ke dalam dosa. Setelah dia mengabaikan tugas panggilannya yang seharusnya memimpin prajuritnya ke medan perang, dalam pertarungan, tetapi justru dia mau istirahat, ngadi-ngadi, ngada-ngada, cakap Karona, senina Mamre si kelengi Tuhan. Lebe sada enggo awal kesalahan Daud, bage kin. Jenari leka e ngenca, i bas ngada-ngada ndai, tertulih ia sekalak diberu si justru mema kemberahen prajuritna, Betseba. Ras ndabuh ukurna ku je, ras seh turah ukurna seh berbuah tindaken pe, janah ibuatna ndehara Uria. La ka e ngenca guna memulusken sura-surana, terus ilakokenna, uga ka gelah Uria banci mate i peperangen. Ini kan sudah sesuatu yang keji sekali ini. Seharusnya menjadi berita duka kalau ada prajurit seorang pemimpin yang mati di peperangan, ini malah dikirim ke tempat supaya memang mati prajuritnya. Ini sesuatu yang luar biasa keji sebenarnya, senina Mamre si ikelengi. Tapi itulah yang dilakukan. Pendek cerita, dia jatuh ke dalam dosa. Senina Mamre si ikelengi Tuhan, mungkin dalam posisinya sebagai raja, dalam tanda petik, ngenda, langa dipelasken kata Dibata, labo lit lumrah. Tapi mungkin di tengah-tengah masyarakat Israel, boleh jadi, ya, bukan sesuatu dosa yang sangat luar biasa yang dilakukan oleh raja. Belajar kita di zaman-zaman kerajaan, nterem nge raja-raja, rate-ate muat kemberahenna, anak kalak si nguda-nguda, ya, banci nge ibuatna, kemberahen rayatna, ya, mungkin bukan cerita luar biasa, dalam arti bukan dosa yang luar biasa, boleh jadi karena itu dilakukan oleh seorang Raja Daud. Lebe sada, mama kekin. Jadi, mungkin dalam tanda petik ditolerir. Janah mungkin diakap wajar seorang raja mendapatkan apa yang dia inginkan. Mungkin bage senina Mamre si ikelengi Tuhan. Sada. Si peduaken, ise pang mengusiksa. Dia raja yang berkuasa luar biasa. Seperti diungkapkan tadi bahwa jangankan rakyatnya, bahkan negeri-negeri sekitarnya begitu takut dan segan kepada Daud. Adi dosa si bage kal nge, bage kal belinna, raja belinna, nggonggoken nggo, gomeken, ternyata tidak. Maka Natan yang menjadi tokoh teladan hari ini diutus untuk menegur Daud dalam keberdosaannya. Jadi, kuakap lebe sada catatan penting man banta Mamre si ikelengi Tuhan. Raduken Natan enda, i tengah-tengah doni enda la banci lang kita harus menjadi perpanjangen tan Dibata, ngingetken litna kebersalahen, ras metedeh ateta lit pertobaten, lit perbaiken, janah mulih ku bas dalan si benar, e kap misinta tading denga i tengah-tengah doni enda sebagai sira ras terang. Jadi, em si man usihenta lebe sada. E maka berkat Natan. Konsekuensi keberkaten Natan enda banci jadi bermuara kepada keselamatan jiwanya, kesahna. Banci nge, la kenca kari pas pengalo-ngalo raja, nabi pe ia, banci nge, ternyata ada toh nabi-nabi yang dibunuh, senina Mamre si kelengi Tuhan. Dia mempertaruhkan dirinya untuk menghadap Daud. Lebe mage kin. Jadi, memang adi ertaktak kita dekahen kerna keselamatenta, ndigan pe la sijingkangken jinggangta guna membuka kebobrokan yang ada di sekitar kita. Senina Mamre si kelengi Tuhan. Adi bage, ndigan pe labo banci sicidahken baginta rikutken temanta ndai ikut njaga kiniraturen geluh. Jadi demi kiniraturen geluh e, pang kita mengorbankan sesuatu dari diri kita untuk menyatakan kebenaran i bas kegeluhen enda. E silakoken Natan. Hanya saja ini juga menjadi catatan. Natan berangkat menegur Daud itu hanya oleh karena semata-mata persuruhen Dibata. Jadi, la lit kepentingenna i je, la lit kepentingenna. La lit kepentingenna kesehatan ndalanken peraten Dibata, perentah Dibata, ras muarana kari pertobatan orang yang bersalah. Ngenca, la lit kepentingenna. Genduari enda, menjelang pilkada serentak enda, sinenen medsos tah kai kerinana, melala kang jelma mbuka bobrok dalam tanda petik, soal benar dan tidaknya itu perlu lagi, apa, tapi soal keberanian tadi ternyata hari ini berani membuka bongkar, terlepas dulu soal benar dan tidaknya borbok yang diungkapkan itu, tapi kalau kita kaji, ya, jangan-jangan ada kepentingan. Ada kepentingan, kupandangi si enda gelah banci si bas ukurku e ngena ate kalak. Ya. Jadi, tidak murni motivasinya untuk membongkar kebobrokan itu untuk diperbaiki. Seperti Natan tadi, hanya oleh karena perintah Tuhan. Perlu jadi catatenta, senina-senina Mamre. Kita menjadi tokoh teladan ngusih Natan zaman genduari enda, lau banci sisinikken lit kebobrokan, mau siapa pun itu bas kegeluhen enda, tapi kita harus lepaskan embel-embel bas dirinta i bas kita ngelakukenca, kecuali kita memenuhi apa yang menjadi amanah Tuhan i bas kegeluhenta. Jadi, la teridah je kepentingan, diakap kalak kari kepentingan tadi pengakapna, soalna kalak si labo jadi pertimbangan utama man banta, nge kin. Jadi, ya, di genduari enda, ya, luar biasa kritik, baik man pemerintah, man pejabat, apalagi jelang-jelang pemilihan pilkada serentak atau juga bahkan sudah menjelang Pilpres 2024 pe genduari nari. Ya, terlepas benar dan tidak itu, tapi ternyata orang berani. Tapi keberaniannya ada apa ini? Jangan-jangan karena ada kepentingan, bukan demi memperbaiki keadaan untuk bisa lebih maju lagi, memberikan, memasukkan saran-saran kepada pemimpin supaya mengambil kebijakan yang lebih jitu, lebih tepat, mantap demi kebaikan bangsa, negara atau daerah yang dipimpinnya. Perlu sirenungken, Mamre si kelengi Tuhan. Kitalah menjadi tokohnya hari ini. Tapi seperti itulah, kita tidak bisa tinggal diam. Kita la banci lang ikut njaga kiniteken nggeluh alu menjadi tokoh kritikus yang benar, jeli, tapi bukan ada embel-embel kepentingan pribadi, golongan atau yang lainnya, kecuali kepentingan kebenarannya Allah, kepentingan kebujuren, kepentingan keadilan, kepentingan kekelengen si reh bas Dibata nari demi kemulian Dibata, bukan kita. E maka Natan pang berikutnya. Berikutnya, kenca ndai ia pang ngasamken kesahna, ise pe si man tegurna termasuk raja ndai si kataken ndai mage kin, ras motivasinya ndalanken amanah Dibata, si peteluken ini yang sudah kita singgung tadi sedikit, teknisnya, teknikna, carana, uga ia. Maka, adi jenda teridah Natan eranding-andingen lebe ia. Janah anding-andingen e pe bukan sembarangan anding-andingen, tapi justru itu menyangkut tugas tanggung jawab Daud sebagai raja pada zamannya itu, ikut ngadili adil si la payo. Jadi, bukan kebenarannya, bukan kebenaran Natan dibawa ini, tapi sesuai dengan profesi, pendahin, jabatan Daud sendiri, erpalasken si ia erban anding-andingen, mengerunggui si la pas. Jadi, Natan tidak mengintervensi kebebasan mengambil sikap adil dan jujur, erkeleng ate i bas diri. Jadi, la kebujurenna ipaksakenna, tidak. Mari kita duduk bersama. Begitu kira-kira si tangkap kita arah enda. Anem gia labo banci tawar-tawar, sabap reh bas Dibata nari. Maka ndai, ilustrasinya adalah lit dua kalak bayak ras musil. Si bayak ndai mbue biri-birina, si musil ndai sada, ngenca man pe ras bas piringna, ia desken anakna si beru pengkelengina, tapi paksa reh temue si kalak bayak ndai, biri-biri kalak musil ndai ka itangkapna. Guangkap dua begitu kira-kira. Langa dung pe cerita Natal. Nah, terusiklah rasa kebenaran, keadilan di Daud, sekalipun dia sudah jatuh ke dalam dosa. Jadi, ikuit pusuhna ngerana kebenaran. Jadi, tidak sekedar memojokkan. Jadi, enda dari teknis perlu kal kita, maka kalak Karo enda kak memang rusur, si memang jem nina, adi kata tuhu, isehken rubat kari nina, kata tengteng lah nina, tengteng tepe tuhu maka banci mage kin enda. Memang adi kata tuhu e banci tersehken alu tengteng, enda me si lakoken Natal. Belajar kita memberikan kritik supaya kritik itu adalah sekalipun sakit bagaikan jarum suntik, sekalipun pahit bagaikan obat dientelan, tapi menyembuhkan. Menyembuhkan. Jadi tidak memojokkan, tidak menyudutkan saja dahinta mengkritik. Anem gia, ya, konsekuensi orang bersalah pasti merasa tersudut, merasa terpojok. Tapi motivasinta bukan memojokkan dia, tapi supaya sadar akan keberadaannya. Kita Mamre si ikelengi Tuhan, si erlajar kita arah tokoh Natan enda mage kin. Jadi, tidak dalam rangka memojokkan Daud, tapi justru supaya bersama menilai apa yang dilakukan ini. Sehingga bukan Natan yang mengeluarkan statement salah bage. Tapi justru Daud sendiri berkata, "Eh, la banci, lang iukum e. Empat kali lipat harus ulihkenna. La jore bage jelma," dia sendiri yang menyatakan. Baru terakhir Natan dengan indahnya menyimpulkan fokus yang menjadi poin yang perlu ditegaskan adalah dengan satu kalimat, adalah "Kam kap e." Lalu dia bercerita seturut dengan kai si kataken ndai, kuga akhirnya Daud bukan dalam pembelaan. Jadi mengapa tidak ada pembelaan? Karena bukan serangan yang datang, tapi persinget. Jadi, kepeken ikut njaga kiniraturen geluh, labo berarti erban serangen kita, tapi mereken persinget, meringingetken kebersalahan, ras menyataken kerlindungan kembali benar. Maka, i bas cerita enda, Daud tidak ada pembelaan. Mengapa tidak ada pembelaan? Karena memang bukan ada penyerangan. Penyerangan, maka Enda me sada hal, senina-senina Mamre si kelengi Tuhan, ketika kita dirindukan oleh Tuhan untuk ikut njaga kinaruten nggeluh bas doni enda, bukan membuat serangan kepada orang yang perlu kita kritik, tapi membuka kebenaran dengan baik, membuka kebobrokan yang perlu diperbaiki, bahkan secara bersama-sama. Akhirnya Nathan menyatakan, "Hukum Dibata kam," nina. Dia berani menyatakan hukuman konsekuensi oleh perbuatannya. Konsekuensi oleh perbuatannya. Labo pepuasken Nathan je bas hukumen e, tapi pasti hanya menyatakan. Bage kepeken senina Mamre si kelengi Tuhan. Tapi terakhir, ternyata Daud mengaku dosa. Ras pengakun Daud kerna dosana enda megati pe sikutip jadi pengakun dosanta i bas kebaktin-kebaktinta, senina-senina Mamre si kelengi Tuhan. Janah perulihenna, ia bertobat, tapi bertobat konsekuensi kebersalahan memang tetap lit nge, jenda pe isingetken, tapi si pasti Daud oleh karena ada Nathan yang mendapat tugas panggilan memperbaiki keadaan, gelah bangsa Israel, rajana ula nggeluh i bas keberdosan, gelah Israel bersih i adep-adepen Dibata, ras banci gejapken keleng ate Tuhan arah pemimpinna, si katawari paksa pe menyadari dia harus bertobat dari dosana, em si lakoken Nathan. Jadi Nathan me sekalak enda jadi tokohta senina Mamre si kelengi Tuhan. Alu bage, enda me catatenta, tapi sekalenda bimbingenta, sekalenda ikaitken ras keberadaan negaranta yang sudah menciptakan satu lembaga si gelari Ombudsman. Adi sebelum Ombudsman RI, gelarna marenda komisi bage kin. Jadi, enda si pasti, Ombudsman enda adalah badan, lembaga negara si ipakeken guna mperdiateken gelah terjadi bagi Daud ndai bas mendalanken pemerintahanna, enggo terjadi ketidakjujuran, bage kin, lanai bujur, lanai adil, lanai keleng ate, bage pe bas paksa genduari enda, sebab i bas engkelola negara enda gelah min lit si bersih, transparan, bujur, ula ikelusken kai si harusna jadi si nterem, bage kin enda. Jadi, puji Tuhan, labo saja hanya DPR i bas negerinta enda, tapi enggo lit si igelari Ombudsman Republik Indonesia, ndube gelarna Komisi Ombudsman Nasional. Janah enda ibentuk erpalasken Undang-Undang Nomor 37 tahun 2008. Tahun 2008 si ilakoken enda, janah adi si perdiateken kai si jadi tugas daripada Ombudsman enda, banci kita erlajar, banci muat bagin arah e. Ertina, la saja arah medsos kita berkoar-koar, tapi arah lembaga enda pe banci ka kita menyalurkan masukan-masukan bagi Nabi Nathan ndai. Ertina kenderaan kita sudah bisa, Mamre si ikelengi Tuhan. Jadi harus dikenal lebih baik kai Ombudsman. Memang adi ndai enggo isingetken ras si melatar belakangi, adi kutip kami i jenda si melatar belakangi, turahna memang cikal bakalna paksa Presidenta B.J. Habibie, tapi konkretna di paksa Presidenta Gus Dur, Abdurrahman Wahid. Tapi secara wujud nyata terbentuk, sebelumnya komisi ndai, tapi genduari Ombudsman Republik Indonesia enda, enda Undang-Undang Nomor 37 tahun 2008 ndai. Kai si dage si melatar belakangisa, piga-piga banci kutip kami i jenda, kita pe banci nge, kuakap sebagai Mamre siangka nge, tapi kita berbagi saja. Si melatar belakangisa bahwa pemberdayaan masyarakat melalui peran serta mereka melakukan pengawasan akan lebih menjamin penyelenggaraan negara yang jujur, bersih, transparan, bebas korupsi, kolusi, dan nepotisme. Si melatar belakangi terbentukna enda. Si peduaken, bahwa pemberdayaan pengawasan oleh masyarakat terhadap penyelenggaraan negara merupakan implementasi demokrasi yang perlu dikembangkan serta diaplikasikan agar penyalahgunaan kekuasaan, wewenang, ataupun jabatan oleh aparatur dapat diminimalisasi. Transparan, sepikitik ka, harus debar bage kin. Berikutna, bahwa dalam penyelenggaraan negara, khususnya penyelenggaraan pemerintahan, memberikan pelayanan dan perlindungan terhadap hak-hak anggota masyarakat oleh aparatur pemerintah, termasuk lembaga peradilan, merupakan bagian yang tidak terpisahkan dari upaya untuk menciptakan keadilan dan kesejahteraan. Melatar belakangi selalu bage sidah motivasi yang luar biasa mehuli i bas terciptana Ombudsman Republik Indonesia enda, bage kin. Kai dage dahinna? Gelah alu, maaf, gelah alu bage banci simasuki peran tanda sebagai MAMRE arah lembaga enda. Tugasna e me, sada, menerima laporan atas dugaan maladministrasi dalam penyelenggaraan pelayanan publik. Adi sidah, enggo banci sisalurken arah Ombudsman RI enda. Melakukan pemeriksaan substansi atas laporan. Tiga, menindaklanjuti laporan yang tercakup dalam ruang lingkup kewenangannya. Empat, melakukan investigasi atas prakarsa sendiri terhadap dugaan maladministrasi dalam penyelenggaraan pelayanan publik. Lima, melakukan koordinasi dan kerjasama dengan lembaga negara atau lembaga pemerintahan lainnya, serta lembaga kemasyarakatan dan perseorangan. Enam, membangun jaringan kerja. Tujuh, melakukan upaya pencegahan maladministrasi dalam penyelenggaraan pelayanan publik. Delapan, melakukan tugas lain yang diberikan oleh undang-undang. Dahinna, alu bage, enggo banci siidah arah ja kita memasuki, bereken rasa tanggung jawabta sue ras temanta ndai, ikut jaga kinaraturen nggeluh. Jadi, jangan lagi berkata, "Aku ini bukan siapa-siapa." Sebagai warga negara surga si itetapken Dibata i bas doni enda, terlebih tengah-tengah bangsa ras negaranta, jangan lagi berkata, "Aku ini bukan siapa-siapa, tapi aku ini anak Allah yang bertanggung jawab ikut serta guna ngaturken perdalinen geluh doni enda, termasuk bangsa ras negara enda alu ratur." Jadi, labo saja bas medsos saja kita berkoar-koar menyatakan kekecewaan kita, ada toh, sudah dibuka pintu bagaimana kita menyalurkan masukan, kritik-kritik sehat yang membangun siapapun itu, penyelenggara negara khususnya, baik di tingkat pusat, baik di daerah, senina Mamre si ikelengi Tuhan. Alu bage dage, maka lanai lit alasan man banta la muat bagin, janah bage kin nge sura-sura Dibata, desken Natan ndai kita genduari ertanggung jawab gelah, ya, tambah warina doni tinepa Dibata enda reh ulina seh kari Kristus reh pedua kaliken, malem ateta kerina, terpuji gelar Dibata. Amin. Toto kita. Bujur Bapa, i bas kataNdu si irohaken kami, peringetken man kami maka desken Nabi Natan la banci lang kami enda ikut jadi tanNdu guna mpesikapken si la sikap bas doni enda, seh maka terjadi kiniraturen i bas kerina lini kegeluhen enda. KesahNdu si Badia nampati kami nggeluhken kataNdu i bas Kristus Tuhan kami. Amin. Sope kita nehken persembahenta, kentisik kal situlihken bahan diskusinta, Mamre si ikelengi Tuhan. Sada, rikutken bahan oratenta, uga nge cara Nabi Natan mereken persinget man Raja Daud. Ya, sudah luar biasa. Banci sikalimatken alu kalimatta masing-masing, tapi poin-poin ndai, sehubungen ras uga Natan nginkenca ndai, enggo ndai singetken bahwa carana sendiri pe labo memojokkan, tapi bersama-sama supaya melihat sesuatu itu yang salah itu harus diperbaiki. Carana bage kin, randingen-dingen, ya, enda teknis kal memang, melala kal ada sejuta cara, tapi asal motivasinta tentuna yang benar tuturi Dibata kang kita. Tapi Nabi Natan e me, la ia mikirken keselamaten dirina, tapi guna kiniulin jelma si nterem, ras la ia biar-biaren jumpai si biak man pesikapen, ras motivasina pe memang kin labo memojokkan, ras labo lit lampiren embel-embel si jadi kepentingenna, ras sura-surana hanya guna mbaba peraten Dibata, perintah Dibata, gelah kebenaran Dibata banci idalanken, ras ibereken Dibata kepentaren man bana alu randing-andingen ndai kalak bayak ras kalak musil alu biri-biri ndai senina Mamre si kelengi Tuhan. Kuakap banci tangkap enda, sibahasaken alu bahasanta, sikembangken, banci ka nge sibagiken pendapatta e pe man teman-temanta pernah melalui WA grupta mungkin. Berikutna, kai saja nge si ietehndu kerna Ombudsman sebagai lembaga pengawas pelayanan publik? Enggo ndai isingetken man banta bage kin. Kai si melatar belakangi pe, ras ndigan nai enda terbentukna, ras kai-kai saja de dahinna enggo ilumbaken man banta. Ras kai-kai saja si menjadi hakta sebagai warga negara si berkaitan ras pelayanan publik. Kai-kai saja menjadi hak warga negara si berkaitan ras pelayanan publik bage kin, adi mendapatkan pelayanan secara bersama sudah pasti bage kin. Tapi pe kita berhak memberikan masukan juga, kritikan, gelah kai si biak sikerajangen rakyat banci dalanken alu mehuli ras kerina iperlakuken rikutken undang-undang si berlaku demi man banta kerina rakyat si nterem enda pe, ras la lit i je si mementingkan kepentingan pribadi, golongen, ras ngelakoken maladministrasi ndai contohna ndai, tentuna pe mengambil bagian dari yang seharusnya menjadi publik, menjadi milik penyelenggara misalnya, bage kin, tentu hakta mengkritik, hakta mendapat kebenaran, hakta mendapat pelayanan publik, ya mungkin banci sikalimatken alu bahasanta, tapi enda me jadi catatan-catatanta. Tapi kesimpulan terakhir ulihi kami maka jangan lagi berkata kita ini bukan siapa-siapa, tapi kita inilah anak Allah yang bertanggung jawab ikut ambil bagian guna kiniulin peralinen bas doni enda termasuk bangsa ras negaranta. Ras enggo ibuka pintu lebar-lebar pe kuga kita bereken masukan, bukan secara berkoar-koar saja, la bas inganna, enggo banci lit inganna, inganta menyalurkan kritik sehat yang membangun man ise pe penyelenggara negara khususna. Tapi bage bas kegeluhen enda pe bage nge senina Mamre si kelengi Tuhan. Dibata masu-masu kita kerina. Sedage paksana kita nehken persembahenta man Tuhan. I bas kita nehken persembahenta, rende kita i bas ende-endenta nomor 396. 396, enda siendeken kari ayat 1 ras ayat 3, 396 ayat 1 ras ayat 3. Mari ras kita ertoto, toto kita. Bujur isehken kami man bandu, o Bapa si ni Surga, i bas keleng atendu si tergejap man kami, terkhusus i bas Kam mereken kesempaten denga ndalani kegeluhen i bas doni tinepandu enda, i tengah-tengah bangsa ras negara kami pe. Janah alu bebas banci kami beraktivitas secara bertanggung jawab, janah i je nanami kami pasu-pasuNdu, Bapa. E maka reh kami ngataken bujur, termasuk arah persembahen kami guna mpermuliaken Kam, ras kiniulin, persadan, kesaksian, pelayanan gerejaNdu, terkhusus i bas persekutuan kategorial Mamre. Jenari Bapa, i bas paksa enda ertoto kami ku Kam, gelah Mamre tetap banci ermetedeh, nggit ras ngasup nehi pendiloNdu muat bagin guna pesikapken perdalanen doni tinepaNdu enda, bangsa negara kami, bage pe masyarakat si lit sekitar kami, Bapa. KesahNdu si Badia si masu-masu kami kerinana, ras ngatanken kami bage rupana. Jenari Bapa, toto pe kami ku Kam dage, kerna pemerintah kami, raduken lembaga-lembaga negara si debanna, gelah banci ndalanken tanggung jawabna alu mehuli, guna kiniulin kerina rayat si nterem kiniulin kami ras-ras. Janah ajari kami alu pentar nggunaken dalin si sikapken man kami, guna mereken masuken-masuken si pesikapken bangsa negara kami enda, bage pe masyarakat sekelewet kami kerinana. Pasu-pasu Kam pe pemerintah kami, pasu-pasu Kam Ombudsman RI. Bapa si ni Surga, i bas paksa enda pe, secara khusus tetap kami ertoto kerna pergumulen kami bas paksa enda virus COVID-19. Tedeh ate kami pedas terbagiken vaksin si enggo iuji, guna kiniulin kami ras-ras nangtang kami bas perben. Nimai se Bapa, sue ras pendiloNdu man kami ikut jadi pasu-pasu ngasup kami disiplin, dalanken protokol kesehatan si iaturken man kami, gelah banci iputus rantai penularan e. Janah adi lit man embaren, sentudu ras kataNdu si ialoken kami Bapa, ajari kami pentar persingeti sekelewet kami, gelah banci kami ndalanken protokol kesehatan secara disiplin. Bapa si ni Surga, pasu-pasu Kam kerina kalak si melayani i bas sehubungen virus corona, orang-orang medis, gugus depan ras kerina kalak si ngendesken dirina. Kam mereken kengasupen man bana, kejuah-juahen, semangat pe. Janah si sakit mari pepalemken Bapa. Janah tambah-tambah ibegi kami berita lit kalak si kehilangen keluarga dananken kasus enda. Bapa, mari pegegehi ia pulih bas kecedan atena ras kelungenna, janah jayam Kamlah kerinana. Bapa si ni Surga, endesken kami diri kami, jabu kami, ndauhlah kerina kuasa-kuasa pinakit e i bas kami nari pe. Jenari bas paksa enda Bapa, totoken kami pe keluarga Bapa Marsal Tarigan, sebab orang tua teman kami enda enggo ngadap man baNdu, Tuhan. Pegegehi ia pulih kerina keluarga si tadingken, jenari pakeken teman kami Bapa Marsal Tarigan sebagai saksi kiniteken anem gia ia ikut ceda ate tengah-tengah keluarga enda. Jayam Kam, pegegehi ia pulih kami ia kerinana. Bage pe keluarga Bapa Erika Tarigan. I ja nini tudung Erika, e me nande si mupus nande Erika enda, enggo ngadap man baNdu, Tuhan. Kam tetap ngepuli keluarga pegegehisa, terlebih pakeken ka keluarga Bapa Erika ras nande Erika sekeluarga, guna jadi saksi kiniteken i tengah-tengah jabu si erceda ate. Bage pe jabu anggota kami si enggo ngadap man baNdu, Tuhan, pasu-pasu Kam, terlebih sura-sura runggun gereja gunaken pengapul arah diakoni pe, pasu-pasu Kam, gelah kerina erdalan alu mehuli. Terpuji Kam, Tuhan. Bage me umputen kerina kegiatan kami, endesken kami ku bas tanNdu. Enda me dage pingko-pingko enda pertoton kami ras persembahen kami. Isehken kami ku Kam i bas AnakNdu Tuhan kami Jesus Kristus, si enggo ngajari kami pe ertoto, ning kami meras-ras ertoto. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu pebadia min, reh min kinirajanNdu, seh peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak arah kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas si ilat nari. Sebab Kam kap si bada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian, si ndekah-ndekahna. Amin. Juah-juah, salom, salam sehat man banta Mamre kerina. Tuhan si masu-masu kita. Seh jumpa ka kita i bas kegiatan si deban, tetap semangat. Bujur.